Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat kawan-kawanku yang ada di seluruh penjuru, dan salam buat Dunsana Kasadonyo yang dimanapun berada. Kali ini kawan, kita mancing wader lagi kawan, dan semoga hari ini tidak boncos kawan. Oke. Kita pakai umpan ini kawan, udah nggak pakai cacing lagi. Semoga hari ini ada sambaran. Ini terlalu jernih kawan. Karena kelihatan. Wajar kawan. Oke. Wader kawan.
Ada lagi kawan, mantap. Ada lagi kawan. Oke kawan, sampai di sini dulu perjumpaan kita kawan. Karena udah mau maghrib, kita pulang dulu kawan. Semoga kawan-kawan semua terhibur. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke.